yhtä aasta pidumme yhtäl peame. Vaid meile teada, kell 3:46. Pika puieste lõpus selles hallis edevas majas, kus kõrged trepid ja marmor käsipuud. Ei ole ma kindel vist hilinen pisut või jõuan täpselt minuti pealt. See pidu on timmitud paika, kõik sammu ja sõna pealt. Hilineda ei ole mõeldav või jääda üldse tulemata. See vast olekski surmapatt. Sahiseb viimnegi siid lõpuks saali. Vajub toolile samet, valgeid ebemeid täis. Kõik on trimmis, naksis, triksis. Nüüd võib alata pidu küll. Kuuldub kristallpokaalide kõll. Ühte aasta pidu õhtal peame, vaid meile teada koht ja aeg. Ei siin mahti imetleda teisi, vaid ikka ise tuleb olla ilusaim. Läbi rahvatroppi uimast triivin, pika kaela otsas püsti terav lõug. Puuderdatud õlal rippu lastud, kukla krunnist vedrulokk. Ei ole aega imetleda ega näha muid siin, peab ise ennast edevuse laadal näitama. Üht aasta pidu teadu pärast peame, õhtal 5:45. Meile valmis on pandud pannid ja puhtaks nühitud grill nagu uus. Kõik me säriseme sealt üle, nii hõrk kui paksemgi pekk. Keerake mind, kui enam ise ei jaksa. Võite keerata kahvliga ja pistke soola ja pipart lisa. Keerake tuld juurde isuga. Maitset olla ei taha ega hangunud küljega. Kui juba on läinud peoks, siis tahan olla hoos täiega. Õhtal 5:45 nõrgub pannile rasv loti vahelt ja kintsult ja kannikast ka. Oi, rasva on palju ja kuuma, vastikult haisvat vahest, kuid meile see parim, mis olla saab. Me oleme õilsad ja lahked, siin puhastub minugi hing. Ja kes iial ei pääse me peole, rasv panniga trepile tõstetud saab. Nii jätkub üleval šestil allinnaski pummelung. Tuleb see rahvas puieste otsast, linna pealt ja kõrvaltänavaist. Limsivad läikima lõuad, viivad purgiga koju ja sahvrisse ka. Juhmiimad sorgivad nõutult, näpu ja põlglikku ilmega. Kõige priskema viivad ajalehed ja klantskaantega trükipress. Kogu krempli näppavad kollased, toimub pannil diagonaalis eksess. Koorivad kaasamist tilkunud maha ning üsna selgelt igaks juhuks murravad lahti paar suurimat tükki sellest rasvast läbi imbunud treppi. Aasta pärast see sama sära. Aasta pärast jälle oleme koos. Pidu on timmitud paika. Trepp marmorkäsipuuga on uus ja põrandad plommitud ära.